Salut YouTube, mäin Numm ass Mike Orlowski, där kuckt erëm en nei Video op Infect Plays Games. Merci dass der erageschalt hutt, rot mol wat, ech hu mer et kaf, den BAM! Tony Hawk's Pro Skater 5. Mir hu gëschter an der Sendung driwwer geschwat, ech konnt mech net zeréckhalen, dat wëll ech live gesinn. Maache mer mol dran, kucke mer mol wat elo geschitt. Also, mir hu jo iwwert den Update geschwat vu 7 Gigabyte, kucke mer eis dat elo mol un, a voilà, do geschitt eppes. Software Update. Ok. An do hu mer et. 7,665 Gigabyte. Dat muss ech iech weisen. Domat fänkt et scho mol un. Komm, sidd der dat? Nice play! Star ass och Chris Pratt, der wësst jo, dat ass eise perséinleche Kolleg, kënnt heiansdo laanscht Moie soen an mir ënnerstëtzen heen duerch Këssen. Komm mer kucke mol, dass mer déi Waartezäit do erofkréien. Eine neue Skating-Ära beginnt. Hannen um Bild gesäit et schrecklech aus. Den Tony Hawk gesäit och net méi aus wéi déi Jéngst. Schéint jo zimlech net schnell virun ze goen. Dat Sonn geet ënner. Et spréngt vun 16 op 17 Minuten, wat zackt. Hey come on, dat ass bei mëttlerweil bei villen neie Spiller esou, du keefs der et, du mëss dran Update. 23, wierk. Ok, mir kënnen ufänken. Voilà, d'Sonn ass fort. Ok, ech muss gläich och fort. Ok, oh, so, jo. An dee fält dee seng al Knachen. Bobomodo. Ok, ok, ok. Disruptive Game, jo, ech komme mir vir wéi an engem Film. Mengs ëmmer et giff lass goen an et geet net lass. Unreal Engine, ok. This game uses an autosave feature. Escape Video, ech hunn elo versehentlich iwwersprong. Press any button to play. Alright, ok, hei kleng Deko. Play. Da kucke mer mol wat mer esou hunn. Nee waart, ok. Customize Skater. Ech kann scho mol. Fantastesch gesi se aus. Bëssen, ech mengen e bësse Comic Style, e bëssen Express vläicht, héchstwahrscheinlech. E bëssen lusch aus, mécht e bëssen Angscht. Ok. Special Tail Slide, bon ok, ok. Huet e blo Hoer. Ähnlech si se sech elo net onbedéngt. Ok, Great Skate Park, Pro Skater Biografie, Tutorial, Options, mer erkennen dat. Ok, do hues Pro Skater 5 Levels, My Levels, Player Created Levels. Hu mer nach eppes? Nee. Leeë mer lass. Ok, mir hu mol direkt e Skate Park hei, The Barracks, Missions. An der Rei, an der Rei, nëmme go! Starting Match! Ech hat e bësse virbereet. Oh! Ok, maja. Wat ass dat? Maja, lee mol lass. Fuer. Oh, ech weess guer net, wéi et geet. Ech weess net méi, wéi et geet. Mir gesinn dat elo. Ok, gi mol Gas sou. Yep. Ok, war bal gefall. Ech kann mol direkt einfach Kickflip plus Body Varial Flip. Dat war fantastesch. Dat ass genial. Ok. Ah ja, sliden ass Dräieck. Hëpp, kuck et. Ok. Do fiert, do fueren nach anerer. D'Fal also gesäit fantastesch aus. Nee, nach net sprangen. Sou, ah ech muss mech och e bëssen dru gewinnen, ech muss dem Spill och e bëssen eng Chance loossen. Jo, ok. Wat mär deemools och ëmmer gutt gefall huet war e bësse realistesch ze spillen. Mee et, hei kuck wéi en bemol, wéi en Alien bemol um Slide ukënnt, obwuel s de kilometerwäit dolaanscht spréngs. Ok, ech stelle mech vläicht e bësse blöd un, mee oh nee, et spillt sech, ech kréien hei, ech kréie Mogeschwier. Ok, hei kriss de Duerchfall. Et fillt sech u wéi wann s de, wann s de Werkzeug gebiets. Dat hei ass, nee, loosse mer mol iergendwéi, oh nee, oh nee, oh nee. Ech hu wierklech grad Suen dofir bezuelt, gell? Ah jo, maache mer mol einfach esou. Oh, pardon Tony. Ah dobausse geet weider. Oh dobausse ass eng Boule, do kann ech dat hei maachen. Hëpp. Hëpp. Oh pardon. Wéi gutt déi elo gefall ass. Also éierlech gesot, dat Spill mécht ganz vill guer net Spaass. Ech man ëmmer dat selwecht, ech weess, mee ech hu kee Peil. E bëssen onméiglech Tricker, nee, retry, come on, retry, ja, meine Fresse ey, maja komm hei eran, hei, voilà, hei d'Halfpipe, ëpp, ëpp, ëpp. Yeah, oh do gëtt keng Punkten. A da mécht en nach sou yeah move, dat ass genial. Voilà, hei ass nach en Air ze maachen. D'Waasser ass och immens flott hei gemat. Wow, wéi et sech spigelt. Absolut new gen Grafik. Wat ass dat do fir e Sprong? Ah do ass en. E Manual no engem. No engem Air lands am Manual an du mëss se hei an mëss se do, lands ëmmer zwëschenduerch am Manual an du mëss eent nom aneren. Alleng wéi dat wéi dat Sliden do sech, wéi een do op der Slidestaang lant, dat ass peinlech. Ech Roger, dat konnt eng duerch eng Konferenz goen. Déi sutzen do an hu wierklech gesot, hei komm, ok, Release. Wéi mécht ech dat aus? Komm, dat ass fucking Bullshit. You've unlocked a new card! Dat interesséiert mech brennend. Oh nee, do kriss, do gëtt der jo schlecht. Bon, ech spillen, ech kucke mol, ech maachen nach weider spillen, ech muss nämlech haut nach fort. Geet iech näischt un. An voilà. Sou, en neien Dag an nei Hoffnung. Net vill, awer e bëssen. Vläicht war ech och gëschter e bësse midd. Esou engem Spill Nice, your head is gonna pop, do tricks to survive as long as you can. Ok, de Kapp gëtt ëmmer méi grouss, dat ass witzeg. Voilà. Ech hunn eng Trophée kritt. Ok, hei, dee wëll ech och man, please. Loading screen. Oh, nach zwee Tony Hawks, ok. Zwee Tony Hawken. Please, ja. Ech halen un. Hold. Ja, select. Ma, hey, ee geet. Et ass jo awer guer net mol sou schlecht. Da so, please. Destroy all the drones as fast as you can. Dat ass ok, ech huelen dunn. Sou, da gi mer dat awer mol direkt maachen. Oh ech huelen dat un, dat do ass mei Ring. Ah! Level 3! Kann ech an den nächste Level goen? Nee merci. Kann ech an den nächste Level goen please? Oh dat hei suckt, dat Spill suckt mech sou krass un. Nee, exit, exit please, yes. Ok. Play. Mhm. Firwat net? 15 Mission Stars. Wéivill hunn ech der, please? 5, 6, 7. Souvill zu Tony Hawks. Also an dem Spill grafesch, d'Grafik ass et jo egal, et kéint esouguer, also et kéint, d'Grafik kéint wierklech egal sinn, wann d'Spill gutt wär, mee et ass et awer net. Et fillt, also ween huet dat programméiert? Den Tony Hawk selwer oder wat? Vum Gameplay hier. Soss no war wéinstens d'Missiounen nach all ok, de krus am Ufank gesot, du hues einfach de Level gespillt, du hues e bësse gefetzt an dann hues de bemol déi Missioun kritt, déi, elo muss de hei holden an ech holden näischt. Iwwerhaapt scho mol deen Update huet mech scho genervt. Sou ech hunn elo keng Loscht méi, dat Spill zackt mech of, éierlech. Dofir 54 Euro hunn ech derfir bezuelt. Sidd net sou blöd a kaaft iech dat. A sidd net sou frech a kaaft engem aneren dat. Ech halen op, hal op, hal op ze fueren, bitte. Dat ass déi lescht Kéier wou ech dat Spill vu banne gesinn. Ech dréie mech nach eng Kéier. Ech hoffen et ass déi lescht Kéier. Dat Spill mat ech méi dran. Zäit ass och wäertvoll, ok? Dat heescht, wann der do, wann der mat deem Spill do eng eng Stonn verbréngt, déi kritt der net méi erëm. Ech, bon, wann der et wësse wëllt, wann der et wësse wëllt, da gitt et kafen. Ech maachen iech elo, ech maachen iech hei, komm, ech hunn eng Idee. Sou, elo maachen ech dat hei. Ech huelen dat Spill elo hei, ech paken et an d'Këscht. Ween dat Spill wëll, schéckt eng E-Mail op infectplacegames.com an ech schécken iech dat Spill. Ech wëll et net. Dat ass meng, dat ass mengem Doheem net würdeg. Hei. Hei, nach weider, hei. Ok, ech schécken iech dat Spill. Dir schéckt eng E-Mail op infectplacegames.com, ech schécken iech dat heite Spill. Original. Mat der Loft aus mengem Raum. Ok, där kritt et. Keen, ech verspriechen, deen éischten deen eng Email schéckt mat Mike, schéck mär dat Spill. Ech wëll, dat ass esou schlecht, dat muss ech testen. Ech schécken iech et, an wann der wëllt, där spillt et eng Stonn, vläicht eng hallef, vläicht och just 5 Minutten, sou laang wéi et iech gefält. An dann gitt der et ärem Kolleeg weider. An esou geet dat da weider. Ech, komm, ech stelle mer dat grad vir wéi dee Geocaching Dings do. Ok, ech maachen e klengt Ziedelechen dran, schreiwen mäin Numm drop, schreiwen den Datum drop, schreiwen wou ech et gespillt hunn. Ah nee, dat muss och net onbedéngt sinn. Ech schreiwen iech mäin Numm drop, ech schreiwen iech den Datum drop wéini ech gespillt hunn, mat engem klenge Kommentar wéi gutt ech et fonnt hunn. An da ginn ech iech dat weider. Där schreift ären Numm drop, wat fir een Numm och ëmmer der wëllt, den Datum an wéi gutt der et fonnt hutt. Da gitt der et engem Kolleeg weider, hei dee spillt et, seet wéi gutt en et fonnt huet. Mat gutt mengt ech natierlech mega schäiss. An da gitt der et weider a weider a weider. Game Catching, An Effekt huet jiddwereen dat Spill gespillt, et misst keen sech et kafen, jiddwereen huet konnte bezeien. Wat ass dat ee vun deene grausamste Spiller déi op Playstation 4 dëst Joer erauskomm sinn. An dann hu mer eng gemeinsam Erfahrung. Vläicht kënnt den Effekt op mech zeréck, vläicht kréien ech den Effekt an de Grapp gedréckt an do ass eng rise Lëscht dran. Vläicht geheit den éischten deen et kritt direkt an d'Poubelle an vläicht och ganz realistesch wëll iwwerhaapt guer keen mer eng Email schécken. Na Mike, hal däi Kack. Ok, ech verstinn et. Tony Hawk's Pro Skater 5, et brécht mer d'Häerz. War virun engem Joer hunn ech och geduet et wär souwisou eriwwer, dovu mol ofgesinn. Mee bon, et gëtt jo nach ëmmer Skate, vläicht bréngen si en neit Spill eraus. Dat war de Video vun haut. Wéi gesot, schéckt mer eng Email, ech schécken iech dat Spill. Merci dass der eragekuckt hutt. Subscribe wann ech gelift, like wann ech gelift, et war eis eng mega Freed. Mir gesinn eis hoffentlech nächst Kéier erëm um Infect Plays Games Channel. Mäin Numm ass Mike Orlowski an ech soen iech Äddi!